Nos vamos ahora a La Huerce, en Guadalajara, para conocer a Deo Gracias, un vecino de este pueblo que durante muchos años ha hecho de campanero. Vamos a ver si nos cuenta alguno de sus secretos, de los secretos de este oficio, y además escuchamos cómo suenan las campanas en sus manos. En la Sierra Norte de Guadalajara, concretamente en La Huerce, encontramos a un campanero. Deo ya no se dedica a ello, pero ha estado toda la vida. Deo, ¿qué tal estamos? Bien. ¿Cómo se le da el mundo de las campanas? Bueno, ya porque no valgo. Ya no quedan campaneros. ¿Qué lo vamos a hacer? Esto hay que fomentarlo. ¿No quiere nadie que ser campaneros? Pues yo no puedo hacer nada. ¿Me enseña las campanas? Sí, hombre. Vamos. Desadarme el que quiera. Eso es, enganchamos ahí. Además se toca vamos, cuando se muere se toca a fiesta, a volteo. Y luego normalmente cuando es, por ejemplo, a mediodía, a las oraciones y al alba, pues una campana sola. Baja la entera aquí, y la volteo. Pero despacio, esa la voltearé. ¿Cuánto puede pesar una campana de estas? Pues por lo menos 25 arrobas. 25 arrobas, ¿eh? ¿Repicamos un poco? Claro, ¿no? ¿Y este repique para qué se utiliza? Pues para misa. También para misa, Sí, es para misa, otra forma diferente. Para las cosas esas de las oraciones, el alba y todo, solamente esa. El toque al alba es con una campana, pero suena diferente a la otra campana. Aquella no se toca. Claro. Sí. Suena diferente. Al alba nada más se toca esta. Sí, pero por eso, que antes hemos tocado la otra campana también sola, pero esta suena diferente. Claro que suena diferente. Estas son las oraciones. ¿Qué tal lo estoy haciendo? ¿Puedo dedicarme a ser campanero? Sí, hombre, ¿por qué no? Tocando las campanas, ¿cuántos años? Uy, desde que tenía dientes. Me han dicho que su nieto también le gustan las campanas. Uy, nieto. Eso es más aficionado que no veas. ¿Y cuántos años tiene su nieto? 10. ¿Y ya le gustan las campanas? De abajo las toca mejor que el cura.